Berikut ini cara untuk mengetahui sandi WiFi atau password WiFi di iPhone terbaru. Jadi ini hanya berlaku untuk iOS 16 ke atas. Jadi silakan di-update iOS-nya. Kemudian di sini kalian silakan masuk ke bagian pengaturan WiFi, tekan lama di icon WiFi, pilih ke pengaturan ini. Atau bisa juga dari sini buka pengaturan. Dari pengaturan ini pilih yang namanya WiFi. Dia ada dua WiFi yang sudah tersambung juga bisa diketahui. Caranya kalian bisa lihat di sini. Biasanya itu di bagian. Nah, di bagian edit tadi, di sini edit, masukkan Face ID atau kunci layar. Nah, pilih salah satu. Pilih kata sandi. Nah, ini terlihat. Apalagi yang lagi terhubung juga sama, pilih di sini. Pilih yang ini, kata sandi ini diketuk, nanti dia akan terlihat yang namanya sandi WiFi. Ketuk, lalu masukkan kunci layar atau Face ID masing-masing.